Aqagumut piareersarpunga. Aqagumi ulloq tassaavoq nunarsuaq tamakkerlugu arnanut persuttaasarneq akiorniarlugu ullorititaq. Ajoraluartumilli. Tassa naak persuttaasarneq inerteqqutaagaluartoq. Ulluinnarsiutigivarput maani nunatsinni arnat persuttarneqartartut tusartuarlugit. Ajornartorsiut annertoqisoq paquminartorlu inuit ilaannut nalinginnaavoq ilisimaneqartorlu. Ajoraluartumik atugaasorujussuuvoq nalinginnartullu ingerlanneqarluni. Persuttaasimanermut politiinut nalunaarutiginnittarnerit ukiuni kingullerni ikiliartornerat peqqutissaqartoq politiit isumaqarput. Årsagen til, at der er blevet færre Persuttaanernik nalunaarsuinernik pisartakkatta ikilinerinut pissutaasut ilaat unaasinnaavoq. Politiit persuttaaffiusut inunnik qanimut oqaloqatiginnitalernikuummata, taamatullu inuiaqatigiit akunnerminni oqaloqatigiinnerit atorlugit ajornartorsiutinik qaangiiniallaqqinnerulersimaneri nalunaarsuinerit ikilinerinut pissutaaqataasinnaalluarluni. Så det kunne også være en konsekvens af det. Politiit innuttaasunut ima oqariartuuteqarput. Hvis man ved, der er vold, så synes jeg, at man skal henvende sig til politiet. Persuttaasoqarsimaneranik ilisimasaqaraanni taava politiinut tamanna nalunaarutigineqarnissaa innersuussutigaarput. Una assersuutigilaartigu. Arnap ikinngutaa arnaq persuttagaasimappat taava ikinngutaata politiinut tamanna nalunaarutigissagaa kaammattuutigiinnarsinnaavara. Opfordrer den her veninde til at henvende sig til politiet. Akiuiniarnissamut ulloq aqaguppoq. Aappaalluaruk nakuusernak. Taamaakkaluartoq persuttaasarneq ukioq naallugu ajornartorsiutaanera eqqaamaqquneqarpoq. Ullut tamaviisa, ullut tamaviisa arnanik persuttagaasoqartarpoq, meeqqat eqqugaasarput, angutit persuttaasarput, aamma soorunami angutit persuttarneqartarput. Ullut tamaviisa nunatsinni taanna ajornartorsiut aamma annertutigisumik ingerlanneqartillugu ullut tamaviisa sammineqartariaqarpoq.